Республикӑмӑрти театр деятелӗсен союзӗ йӗркеленнӗренпе 75 ҫул ҫитнӗ май ӳнер музейӗнче театр художникӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курнӑ. Юбилее театр ӗҫтешӗсем халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ япаласемпе, сцена ҫинчи ҫӗнӗ спектакльсемпе кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫак йышра Чӑваш театрӗн Пихампар чунӗ, оперӑпа балет театрӗ нумаях пулмасть сцена ҫине кӑларнӑ Аттила балет тата ыттисем те. Музейре вара спектакльсенче усӑ курнӑ ӗҫсенчен йӗркеленӗ курав уҫрӗҫ. Театр хайлавӗ, ун илемӗ, ӳнерҫӗ ӑсталӑхӗнчен нумай килет. Кунта артистсен ҫи-пуҫӗ, сцена сӑн-сӑпачӗ спектакльсенче усӑ куракан япаласем. Ҫак пурлӑх ача-пӑча тата музыка театрӗ валли хатӗрлекен спектакльсенче уйрӑмах кӑткӑс. Союз правленийӗн пуҫлӑхӗ Геннадий Медведев пухӑннисене саламланӑ май 75 ҫулхи историне аса илтерчӗ. Театр деятелӗсен союзӗ ун чух ӑна пӗтӗм Союзри театр пӗрлӗхӗ тенӗ. 1943 ҫулта чӑмӑртаннӑ. Ҫак ӗҫ йывӑр самантра пулса иртни артистсемпе режиссерсем унсӑрӑн хӑйсен ӗҫне малалла туса пама пултарайманни ҫинчен пӗлтерет. Пирӗн союз ыттисенчен пысӑкрах йышпа уйрӑлса тӑрать. Сирӗн республикӑра халӗ союзра 222 ҫын пухӑннӑ тет Раҫҫей театр деятелӗсен союзӗн тӗп специалисчӗ Маргарита Сильянова. Пысӑк йышпа эпир тем те тума пултаратпӑр. Ҫавах та тӗп тӗллев ахаль ҫынна, ахаль артиста пулӑшасси. Союз пайташӗсем пӗлеҫҫӗ, професси союзӗнче вӗсене яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ, мӗн кирлине тупса параҫҫӗ. Йышпа вӑйлӑ пулнинчен ырри нимӗн те ҫук, терӗ малалла Мускав хӑни. Пирӗн республикӑра та ҫак обществӑна, кайрах ӗнтӗ Союза питӗ паллӑ артистсем ертсе пынӑ. Праудин вырӑс театрӗнче, унтан Васильева, унтан Мефодий Денисов та пулнӑ кунта, Леонид Никонорович Никаноров та пулнӑ, Виктор Иосифович Родионов икӗ тапхӑр пулнӑ. Эпир вӗренсе килнӗ чухне вӑлччӗ председатель, вӑл нумай вӑхӑт хушши пулчӗ. Ун хыҫҫӑн Нина Ильинична Григорьева, ун хыҫҫӑн Иван Геннадьевич Иванов, хыҫҫӑн Валерий Николаевич Яковлев. Вот ӗнтӗ ҫиччӗмӗш саккӑрмӗш ҫул халь вӑл союза эп ертсе пырат темелле ӗнтӗ. Маншӑн ку вӑл ҫак союз республикӑра пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Питӗ нумай ӗҫсем тӑватпӑр эпир. Театр пултарулӑхӗ ӳнерҫӗсемшӗн авалтанпах ҫав тери пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Хӑш-пӗр чух спектакль кивелсен те ун япалисем ӗмӗрлӗхе юлаҫҫӗ. Хальхи куравра кӑтартакан хайлавсем йышӗпе те, тӗслӗхсемпе те питӗ анлӑ. Ӗҫе пӗлекенсем каланӑ тӑрӑх, пирӗн республикӑра театр костюмӗ хатӗрлекенсем питӗ ӑста. Сцена декорацийӗсем тӑвакансене ытти театрсене те чӗнеҫҫӗ. Акӑ Валентин Федоров художник нумай ҫул Америкӑри театрсен саккасӗсене тивӗҫтерес енӗпе тӑрӑшать. Чи пултаруллисене хастаррисене хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Вӗсен ячӗпе пухӑннисене ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Ирина Архипова тав турӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Вадим Владимиров.